français? So. Venez-nous vivre en Francisco? Qu'est-ce que vous faites ici? So. Excuse me, I've got a question. Excuse-moi, je ne parle pas d'anglais. So. Vous me dites pas polsko? I just would like to ask where the train station is. Do you speak English? Hola, ¿qué pasa? ¿Habláis español? ¿Parlez-vous français? What is she talking about? ¿Qué has hablado? No hablo inglés. Esperanto! We can't understand each other. Let's try Esperanto. Esperanto? Esperanto. ¿Quién te nomillas? Mi nombre es Julie. Brian. Laura. Venia. El kia lando vi venas? Mi venas el Britio. Mi venas el Francio. Mi venas el Hispanio. El kia lando vi venas? Mi venas el Polando. Kia manjao vi havas? Mi havas dek kvar jaroin. Mi havas dek kvin jaroin. Mi havas dek kvar jaroin. Kia vi? Mi faktas bone. Mi faktas bone. Kiom da tagoj estas ĉi tie? Ankoraŭ du semajnojn. Venu al trinkejo? Jes, dankon.